tou bann lokazion, dan bann gran moman, bann gran zour, nou pe viv les 10 meilleurs jours de l'année, ki nou inplor so pardon boukou dan sa bann gran instans la, ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou rapel, osi bien bann pese ki nou oubliye, e sirtou bann pese ki nou fer an kasiet, personn pa kone, e ena bann pese ki nou fer ouvertman. Egalman, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki anvoy so benediksion lor so bien-eme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Malgre seki pare, mes chers frères et sœurs, ki lasitiasion ekonomik, vwar mem lasitiasion saniter, pe ameliore dan nou pei par bann anlevman de bann restriksion, le kote ekonomik osi, nou kapav dir ki pe soufle inpe. Malgre sa, me ena boukou parmi nou bann frer, nou bann lafami, sirtou nou bann komersan, ki'nn afekte boukou par sa pandemi di COVID-19 la. Zot finn afekte dan plizier fason, ke se swa par lisansiman, ena boukou inn perdi travay, mem bann komersan pe dir ou ki lavant nepli parey kouma avan. Lasitiasion li ase konplike, de plis ki ankor avek laflanbe de pri de bann lartik, de bann komodite, tou pe vinn ser, tou pe monte, li pe kwins enn tipe ladision pou nou. Dan enn sitiasion koumsa, kestion ki mwa avek ou poze, kouma nou pou trouv seki apel lotosifizans? Kouma pou trouv ki mo ena ase? Mem malgre inn gagn 1000 roupi anplis la, ena pe dir pa ase mem. Me malgre sa ki nou pe tande, nou, antan ki mizilman ki ena iman, kouma nou pou trouv lotosifizans? Ase avek sa ki mo ena. Sa ki nou pou dir. From an Islamic perspective, sa mem ki nou apel la baraka, barakat, blessings an angle. Se enn kiksoz ki existe, parski aya Koran koz li, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koz li, ena la hadith. La baraka, baraka. Pou koumanse, nou gagn enn ti definision ki apel baraka la. Nou tann barakat, ena barakat ladan, et cetera. Ki sa? Se kwa la baraka? Nou kapav define li brievman, seki nou panse, barakat se pou maksimiz lakalite de bann kiksoz ki mo ena, pou al rod labienfe dan bann kiksoz ki mo ena, malgre li tigit, olie ki mo al rod lakantite ki mo pena. Sa ki apel la baraka. Mo maksimiz bann kiksoz ki mo ena an term de kalite, malgre li tigit, olie ki mo al rod bann kiksoz an gran kantite ki mo pena. Dimoun pe gagn 100 000, 200 000, 300 000 roupi, pe dir ou pa ase. Lerla avek so 10 000 roupi, dir ou alhamdulillah. Sa ki nou le bien. Sa ki nou pou al gete dan nou xotba zordi. Li malere pou dir ki vre, barakat dan nou lavi toulezour, de nos jours, azordi, pe et anleve. Pe anleve. Kouma? Si nou pous enn tipe dan letan, dan lepok, nou met enn tipe, mo pa kone mwa, 40, 50 pa lane an aryer, kot dimoun ti pe travay 5 roupi par zour. Boukou parmi nou kapav viv sa. 5 roupi par zour. E nou konn bien lafami dan sa lepok la, trwa, kat zanfan pa tande. Minimem wit, nef, 12, 14. Avek 5 roupi par zour pou swagn 14 zanfan, pourtan inn viv, pourtan inn fer. Marye tou le 14. Kouma? Li kapav fer. Azordi, ler nou gete, mazoriterman, misie, madam travay. De lapey rantre. Trwa zanfan, inpe difisil mem pou tande. Kat, ale nou met sink, pa tande. De lapey rantre lafin di mwa, enn zanfan, levin dir wi lozant. Li pe poz ou kestion, kan lapey tou? De lapey rantre, to pa kav, li gagn sink zanfan. Savedir barakat pena. Sa kiksoz ki apel barakat la, malgre li invizib, me se enn mirak depi Allah subhanahu wa ta'ala. Trouv lotosifizans dan saki mo ena, dan saki ena lavi. Nou pou pa pou baz nou la, nou pou esey devlop sink pwin. Sink pwin, kouma nou kapav amenn, ogmant labarakat dan nou lavi toulezour. Hadith ki nou ena osi, li mansione dan hadith, Koran mansionn li san dout, hadith li mansionn li enn fwa. Abdullah ibn Mas'ud raport sa dan Bukhari. Abdullah ibn Mas'ud, li ti al lor enn lazourne, lor enn sorti avek Leprofet an dezer. Ariv enn lepok kot pa ti ena delo, delo inn fini. Delo, enn ti resipian inn reste. Panse enn ti goble, enn ti brok. Mazinn ou anplin dezer, pena delo. Zot finn fer Leprofet koumsa, Leprofet finn dir amenn delo la. E li finn amenn delo la, li finn dir ladan, barakatun min Allah. Barakatun min Allah, li met so lame ladan. E delo dan sa ti resipian la mem. Dimoun bwar, bann sahaba inn bwar, inn fer wozou avek sa. E sa inn reste, inn retourne tou. Enn tigit delo. Sa ki apel barakat. Kouma ou pou trouv ase, mem li tigit, selman lakalite. Sink pwin nou pou ena. Premie, le premie mekanism, nou kapav dir, le premie mekanism ki devlop pli for, ki amenn barakat dan dimoun so lavi, se nou ena li nimero 1, taqwa Allah. Taqwa Allah. Bien tande, fatige tande taqwa, nou finn travers lemwa taqwa, lemwa Ramadan. Ki sa papa taqwa? Taqwa, dan enn definision sinp, resanti prezans Allah ninport kot to ete. Resanti prezans Allah dan ninport ki tranzaksion. Allah subhanahu wa ta'ala desann barakat dan nou lavi lor la. Ala Koran prouv nou, ala Koran dir nou. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Walaw anna ahlal qura," si selman bann dimoun dan lavil, si selman bann dimoun dan lavil, amanu, zot ti ena iman, wattaqu, e zot ti ena taqwa, ki Allah ti pou fer? "Lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Si selman bann dimoun dan lavil, zot ti ena iman e taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou ouver barakat depi lor lesiel pou nou. Barakat la ti pou desann depi lao pou nou. Ki li dir? Amanu wattaqu. Iman e taqwa. Nou tou san dout ena iman la. Nou tou 100 poursan nou ena iman. Me taqwa la ki nou inpe tike. Taqwa la ki nou enn tigit feb. Resanti prezans Allah kot nou ete. Lor la, mwa avek ou nou bizin travay. E enn de bann pwin kot nou feb lor taqwa, ariv lor ki il s'agit lintere. Lintere, trouv sa taqwa la kouma feb. Nou tike, nou doute ki kan Allah inn dir twa res swin ar sa. Enn lexanp frap mwa, kot enn frer fer travay kot mwa. Ti pe travay enn travay kot mwa, li zwenn mwa, li dir mwa, mo pe anvi aste enn loto. Sa lexanp la pratik, li taqwa. Kouma ou desann barakat dan lavi. Li dir mwa, mo pe anvi aste enn loto, selman mo mwayin, to kone, mo pena sa kantite la. Mo dir li, pa pran loan, selman mwa, non, mo ni pa dan loan, mwa. Sa ki mo ena, mo pou gagne. Mo dir li, fer dwa, inshallah, ou pou gagne. Taqwa. Li dir mwa, li pe travay kelke tan de sela kot enn dokter. Enn dokter. Dokter la dan so lakaz, parey, li vini fer so travay, li trouv so masinn dan lakour, pe get li. Pe get loto la. E li, ou pe bizin loto, li dir, wi, me mo pe bizin. Ki bidze? Average, mwayenn, tre feb. 100 000, 200 000, pa bel zafer. Pou gagn loto. E ok, be mo pa pran loan mwa, seki mo gagne ladan. Li dir mwa, apre kelke tan, dokter la telefonn li. Semenn, de semenn, li dir, masinn la pa vann, pran li. Masinn la vann, pran li, wi. Pran li ou, ti nimero lor la, Mercedes, fully executive. Komie ou pe dir mwa? Dan sa pri mo dir ou ena. Dan sa pri mo dir mwa ou ena la, donn mwa li. Ale, pran masinn la, wi, ziska zordi koumsa. Mercedes, fully executive, mo get sa loto la, li met sa devan laport kot mwa. Li dir mwa, estim so pri. Ler li explik mwa lor ki pri li gagn sa. Mo dir li, mo res lor loan, non? Li dir mwa, wi. Pa krwar. Allah kouma desann par lakrint, kan to ena iman e to ena taqwa. Resanti prezans Allah. Enn lot zelev pe konpoz ACCA dan Ramadan. ACCA dan Ramadan, get ki nivo nou pe koze la. Plin Ramadan, ACCA tough, papa, trwaziem level. Jenny, mo pou fer, e zot kone mo pa trouv sa, mo pa grav. To pa pou trouv sa Ramadan, akoz lexame ACCA, pa fer sa. Fer enn zefor, e pa grav sa, tro difisil sa papie la. Kot mo pou kapav trouv sa aprann? Mo dir, pa fer sa, grandi papa. Enn zour sa Ramadan, to pou kapav trouv enn papie ACCA. Li pa gard li. Li pa gard li. Li konpoze. Li konn so rezilta finn arive. Dan batch, li tousel fail. Li tousel fail. Fail enn lexame, li pa enn defo, an. Kan to pa aprann, to fail. Konpran? Me kan to pas lanwit ek to kaye, papa, to aprann, ACCA pa dir pa aprann la. To aprann e lor la to fail. La fode enn kikenn ki fail twa. Fode enn kikenn ki fail twa. Mo asini sa lexanp la. Taqwa Allah, resanti prezans Allah kot to ete. Allah desann barakat dan to lavi sa. Enn li dir nou, pou amenn barakat dan nou lavi, resanti prezans Allah. Pa tike, pa doute. Kan mo dir twa, res met lintere, sinon mo dekrwar lager ar twa. Pa dir kouma mo pou fer? Kouma mo pou gagn Mercedes dan sa pri la? Allah dir la, mwa ki desann. Premie, resanti prezans Allah kot nou ete, la taqwa. Deziem kiksoz ki nou ena dan nou lakaz, enn access sa, nou akse ar li, nou gagn taqwa. Parey kouma dir, mo portab down, mo bizin rod enn priz kouran. Mo priyorite priz kouran pou mo charge mo portab. To pe anpann lesans, to lesans pe fini dan to loto, to priyorite se kwa? To priyorite rod enn filling pou to recharge. Parey, kan to anvi barakat dan to lavi, to priyorite ki vini, sa liv ki nou ena dan nou lakaz la. Sa liv ki nou tou ena enn kopi dan nou lakaz la, sa Koran la, enn sours de barakat. Kouma enn priz kouran sa, pa mo parol. Allah subhanahu wa ta'ala met li bien kler, li dir nou, "Kitabun anzalnahu ilaykum mubarak." Ki mo'nn finn desann sa kitab la, sa liv la lor twa, kom enn sours de barakat, kom enn sours de blessing. Al rod li. Kouma pou gagn blessing avek Koran? Pa zis dan so lektir, non. Lektir Koran, wi, resitasion, memorizasion, meditasion lor la, propagasion ayat Koran la, so lekout, tousala amenn barakat dan nou lavi. Le sours Koran ki nou ena dan nou lakaz, samem enn sours barakat sa. Get to relasion ek sa liv la lakaz. Sakenn get so relasion avek sa liv la pou li kone kot sa barakat pou vini, kot sa barakat, so lasours pou ete, se atraver sa liv la. Lir li, medite lor la, resit li, aprann li e propaz li kantite to kapav. Deziem, se Koran, lektir, meditasion. Trwaziem, kouma pou ogmant bann kiksoz dan nou lavi, kouma nou pou trouv ase dan sa ki nou ena? Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Wa idh ta'adhdhana rabbukum, wa idh ta'adhdhana rabbukum, la in shakartum la azidannakum." Sa kouma kler. E rapel mo bann serviter, fer mo bann serviter kone ki, la in shakartum, si to montre enn tigit, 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 tigit rekonesans a mwa, ki mo pou fer? La azidannakum, mo pou ogmant zot, ogmant zot, ogmant zot, ogmant zot, ogmant zot. La azidannakum. Get sa kiksoz ki pou ogmante dan nou lavi la, kan to montre rekonesans. Rekonesans a kwa? Aler ti montre rekonesans a li la, non, pa dir montre rekonesans a Allah la. Non. Rekonesans a Allah, wi, nimero enn. Apre, rekonesans pou to travay ki to ena. Rekonesans pou to paran. Rekonesans pou to anplwaye. Rekonesans pou lasante ki donn twa. Tousala to bizin montre rekonesans. La in shakartum, si to montre sa, Allah dir, la azidannakum, mo mem mo pou ogmante. Bien rar Allah servi mwa dan Koran, hein. Kan Allah, laplipar li servi nou. Nou La, li dir, "لأزيدنكم", mwa, mo pou fer sa. Kan li met so pronom, "I will do it", li pran sa personel lor li. Ki sir li pou ogmant kiksoz pou nou. Ogmant kwa, aster? Deziem kestion ki poz twa, ki Allah pou ogmante dan nou lavi? Pa nou kas. Pa nou kas. Li kapav ogmant kas, wi. Apre, zis kas? Lasante, zanfan, bon kiksoz. E sirtou ki li bizin ogmante, lasatisfaksion de sa ki mo ena. Sa ki Allah bizin ogmante pou nou. Dir Allah, ogmant sa satisfaksion kan nou gagn sa 1000 roupi la. Dir li ase. Dir li alhamdulillah. "لأزيدنكم", mo sir mo pou ogmant sa pou zot. Sa Allah so promes. Kan? Montre rekonesans a li. Montre rekonesans a li, mo pou ogmant kiksoz pou zot. Par exanp, mo dir mo ti garson, si to manz tou beta, mo pou donn plin zafer. Limitless. Allah pa dir li met enn limit, mo pou ogmant tel, tel, tel zafer pou twa. Non, li les li limitless. Manz tou, mo pou donn plin zafer. Ki zafer mo pou donn li? Li gagn bonbon, li gagn sokola, li gagn gato, li gagn amenn li promne, li gagn kas, tousala. Akoz sa, Allah pa met enn limit. Mo pou ogmant kiksoz pou zot, donk tou zafer bien fe pou nou. E kiksoz ki gato pe rode, Allah ogmant sa barakat ladan. Selman, montre rekonesans. Montre rekonesans. E sa ayat la ti desann, nou konn tre bien. Sa ayat la ti desann pou montre rekonesans kan? "لئن شكرتم لأزيدنكم", sete Mousa alayhi salam ki ti gagn sa. Li ti dir Bani Israil, kan bann inn fini avek Faraon, bann inn fini tou, Faraon nwaye tou, zot dan dezer aster. An plin dezer, pe fer so. Koumadir enn kan refizie la. Enn group dimoun, ena ti baba, ena madam, ena zanfan, tou la, an plin dezer. Mazinn ou. Pena plas kasiet, pena manze, pena bwar, ti baba pe plore, tou la. Ki Mousa alayhi salam dir zot? Montre rekonesans. Pa drol. Ti kapav dir zot, pran pa sans, zot dan soley, zot dan lapli. Non. Ki li montre zot? Montre rekonesans. Kifer? Parski kan to ena rekonesans, lerla pa sans la pou vini la. Fode gagn rekonesans avan, sa ki amenn pa sans. Zame to pou gagn pa sans san to montre rekonesans. Ayyub alayhi salam, enn zoli lexanp. Ayyub alayhi salam, ki li bann traverse sa profet la? Li zwir Allah so faver pandan 80 bann ane. Li zwir Allah so faver, larzan, zanfan, lasante, Allah donn li pandan 80 bann ane, li pa malad. Zanfan, rises, Allah trap li ek enn maladi pandan 18 bann ane. 18 bann ane li malad. So madam dir li, dir Allah, lev lame avek twa, dir Allah soulaz twa. Ki li dir Allah? Li dir, si mo Rab inn fer mwa tini dan faver pandan 80 bann ane, 18 bann ane mo pa kapav tini? Ki sa repons la? Ki li montre li? Larekonesans. Larekonesans. 18 bann ane to pa pe kapav tini, kan to zwir 80 bann ane. Wi, se larekonesans ki amenn lapasians. Li manz ek sa maladi la pandan 18 an. Fasil sa? Fasil. Se larekonesans ki amenn lapasians. Sa trwaziem faver ki nou bizin, montre rekonesans dan sa ki nou ena. Katriem kiksoz ki amenn barakat ki nou kapav dir, ki ogmant bann kiksoz pou nou. Enn zoli dwa ki Leprofet finn ansegn nou pou dimande. Enn zoli dwa ki Leprofet finn ansegn nou: "اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك." O Allah, fer mwa trouv ase, fer mwa trouv sifizan ki seki to fer halal pou mwa. عن حرامك, san mo bizin trap sa ki haram. San ki mo bizin zet mwa dan haram, fer mwa trouv sifizan sa ki to fer halal pou mwa. E وأغنني بفضلك عمن سواك. E fer mwa par to faver, mo pa bizin personn apar twa. Trezor sa. Kado sa. O Allah, fer mwa trouv ase, fer mwa trouv sifizan ki seki to finn fer halal pou mwa, san ki mo bizin trap haram. Zordi komie biznesmenn, bel bel lapey, to trouv li pe dan sans dan loto. Ki to pou al fer avek sa gaspiy la? Bel, bel lapey pe gagne, pe transform dan lebous, dan semans. Ki'nn arive? Zakat halal la pa ase. Pena barakat ladan. Isi mo pe dir Allah, fer mwa trouv li ase, mem li tigit. Sa halal la, pou ki mo pa bizin tous haram. E fer mwa par to faver, mo pa bizin tann lamin personn apar twa. Wa aghnini bi fadlika amman siwak. Devlop lotosifizans dan nou, dan saki nou ena. Zoli dwa, katriem arkan sa dwa la. Nou dimann Allah sa. E sinkiem pwin, sinkiem pwin, ki Allah subhanahu wa taala donn nou dan Koran touzour. Tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram. Tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram, se pran to nom, to Rabb, ena barakat ladan. Servi nom Allah, ena barakat ladan. Koumans to aksion par bismillah. Amenn bismillah o komansman tou aksion, Allah desann barakat ladan. Sink rezon, misie, sink pwin. Kouma amenn barakat dan nou lavi? Enn, devlop taqwa Allah. Resanti prezans Allah kot ou ete, sa pou devlop taqwa. To koneksion avek Koran. Revwar to koneksion avek Koran. Trwaziem, lotosifizans vinn dan larekonesans. Et rekonesan anver Allah. Katriem, aprann sa zoli dwa la. E sinkiem, pran nom Allah dan tou aksion ki to koumans fer, barakat pou desann. Wa ma alayna illa al-balagh, deziem parti pou bann kontan. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donk, nou kouma li pe baz lor bann fason tre sinp ki nou kapav amenn blessings, amenn Allah so barakat dan nou lavi. Se enn mirak ki desann depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li donn sink pwin. Pou nou kapav amenn sa sink pwin la, setadir nou kapav aprann li, nou tann li, et cetera. Me pou ki nou boost, pou ki nou pous, nou motive pou amenn sa sink kiksoz la dan nou lavi, nou pran lavi, enn leson de lavi. Nou pran enn leson de lavi dan Mousa alayhi salam so lavi. Ekout sa bien. Mousa alayhi salam, se le sel profet ki Allah finn koz ar li direkteman. Lor later, Allah finn koz ar li, finn tann lavwa Allah a plizier repriz, a plizier repriz. Me lapremier fwa ki Allah koz ar li, nou konn tre bien, ena enn leson de lavi dan sa bref konversasion la, ki mwa avek ou bizin. Dan enn demann lord ki Allah finn dir li, kan li ti trap so baton dan so lame, Allah dir li, "Zet baton la anba." Enn lord la. Enn lord depi Allah la. "Zet baton la anba." Toutswit baton la vinn enn serpan, nou konn bien. Toutswit baton la vinn enn serpan, Allah donn li enn deziem lord. Ki lord deswit? Enn, zet baton, baton la vinn serpan. Toutswit Allah donn enn deziem lord. Ki lord? Me trap li aster. Trap li. Pa per. Pou trap enn serpan ki an mouvman, la, pa gagn per la. Allah dir li, trap li. Poz Allah kestion ankor. Allah, to bizin mwa trap enn serpan, li pa pou moud mwa, li pa pou pik mwa. Allah dir li, trap li. Ki fer? Get kiksoz la, kan to gagn lord Allah dan to lavi, pa poz kestion. Exekit lord Allah. Mousa alayhi salam pa dir Allah, be kwa, li pa pou pik mwa? Non. Trap li, li trape. E ki fer Allah dir li sa? Get so konfians lor Allah. Allah dir li, kan to trap li, li pou revinn parey kouma li ti ete avan. Li pou revinn parey kouma li ti ete avan. Trwa leson lavi la. Exekit lord Allah dan to lavi. Pou trap enn serpan an mouvman, li dimann enn zefor. Li dimann enn zefor. Deziem kiksoz pou to kapav fer sa enn zafer la, enn zefor ki to bizin. Enn zefor al ver sa Koran. Enn zefor leve gramatin pou fer to sink fwa namaz par zour. Enn zefor ki dimann. E trwaziem leson lavi ladan, li krwar dan Allah so parol. Kan li trap li, vremem li revinn baton. Trust li ena lor Allah. Enn kiksoz ki mo ase marke. Enn, ekout lord Allah. Deziem, fer zefor pou amenn li dan to lavi. E E trwaziem, konfians lor Allah subhanahu wa taala kan li dir twa. Konfians. Kan li dir twa, لأزيدنكم, mo pou ogmant kiksoz pou twa. Pa doute. Pa dout Allah so parol, zami. Kan li dir twa, mo pou deklar lager ar twa kan to inplike dan lintere. Mo pou deklar lager ar twa. Pa doute, papa. Pa doute. Kan Allah lager ar twa, kot to pou kapav lager? Zame to dout Allah so parol. Mousa alayhi salam pa ti doute enn segonn ki Allah, to krwar si Firaon pou revinn parey kouma baton. Fode li fer zefor la, lerla baton la sanze. Fer zefor la, to trouv sanzman Allah amenn dan to lavi. Get Hajj ki pe arive zordi. Get Hajj. Komie tap koupie dan sa faver Allah la? Non, dan vie zour ki mo pou ale, mo pran larzan lump sum, mo pou ale. Komie ti gagn sans pou ale kan ti dan zenn? Inn tap koupie ladan. Zordi ki Allah fer? Allah met enn lalwa kafir lor twa, 65 an to pa ale. Kot larzan lump sum? Kot pou al servi kas lump sum aster? Enn routinn, enn pratik. Non, mo dan zenn, mo pa pou ale, mwa, parski mo pou fer pese. Sa la, inn to vinn anz kan to sot Hajj. To vinn anz sa? Me non, dan mo vie zour, mo pou ale sa. Fode mo gagn larzan lump sum. E Allah pou ramas sa faver la anplas. Larzan lump sum, ale. 65 an, to pa ale zordi. Komie pe pitie pou ale, pa pe kapav. E kan li ti 100, 150 000, to bann ane, ale, ale, depous pou aster. Fek Allah anlev so faver. Fer enn zefor pou gagn li e pa dout Allah so parol. Pa doute. Sa trwa kiksoz la, enn leson lavi pou mwa ek pou ou sa. Kan Allah dir twa, أقم الصلاة, pros to fron devan mwa sink fwa par zour, mo pou ouver to bann laport. Si to ena takwa lor mwa, mo ouver laport kot to, to pa atann. To doute, zordi sa frer la gagn Mercedes ki pe roule so ti nimero, so ti kas, li pa atann li dan loto la. Kan Allah dir twa, mo ouver laport pou twa, to pa atann. Pa zis li ti ouver lamer pou Mousa alayhi salam sa. Ziska zordi li kapav fer sa. Parski sa mem Koran. Me nou, nou pa le fer zefor e nou dout parol Allah. Nou doute. Sa takwa la ki ankor feb pou nou. Malgre nou ena liman, malgre nou non mizilman, malgre nou ena kalima لا إله إلا الله, me nou ankor feb lor takwa. Mwa avek ou parey. Nou ankor feb lor la. E pa tige, pa tige. Vwala, mo ser frer, donn kelke mesaz pou zot ki nou kapav benefisie. Mwa, an premie, mo bien bizin sa bann mesaz la, bann rapel la, pou ki nou amelior nou lavi dan nou dunya e nou axirat vinn pli meyer ankor. Nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa taala li soulaz bann frer ki dan difikilte e ki vreman li amenn barakat dan nou lavi, dan ninport ki fason. Li pa zis dan larzan, li dan nou zanfan, li dan nou letan, li dan nou laz. Barakat dan laz. Ou al fer Makka, ou al fer tawaf, ou trouv enn bolom 80, pa kone ki laz, pe fer tawaf an roukou. Li'nn bosi net ek enn ti baton, li pe fer tawaf. Sa apel barakat dan laz. Ki kot li ete, ki aksion li pe fer e ki laz li ena. Barakat gagn dan laz, dan lakaz, dan zanfan, dan madam. Se enn kiksoz ki invizib. Nou pa trouve, nou kapav pa konpran. Selman li existe. Selman li existe. Parski ayat Koran dir nou sa. Li terminn la, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.